Estudante barak kestiona matéria balu ne'ebé sira seidauk hetan husi profesores sira, tanba situasaun pandemia COVID-19 hodi fó impaktu ba sira. Ba STL liuhusi entrevista, Anastácio Mendonça, hanesan estudante iha Eskola Báziku Sentrál 10 de Dezembru, Comoro Kinta ne'e, dehan ezame nasionál remata ona, maibé sira kontinua kedas iha ezame lokál durante loron tolu. Sira balu ami ladún hetan, sai de'it, entaun ami preenxe tuir ami-nia kapasidade no lian. Iha fatin hanesan, xefe Komisaun Ezame Nasionál no Lokál iha EBC terseira siklu 10 de Dezembru Comoro, José Gonçalves dehan, totál estudante ne'ebé tuir ezame ba tinan ne'e hamutuk 356. 2021 ne'e hamutuk 356, 356. Maibé iha 356 ne'e agora sira na'in-haat mak la tuir, katak 352 partisipa. Iha ezame ne'e estudante sira la hasoru difikuldade no sala sufisiente ba sira. Jacinta Siqueira, STL News.